Wa gi ye go ogi oba ku wa be gbe, wa go we mi mi ago go ogi oba. Awa no re go ogi oba kan be gbe. E we mi mi no make na ave ni ni. Uwe mi, uwe mi esi, uwe mi esi. Ọwa asiri a kita. Uwe mi esi. Ọwa asiri a kita tie boye. No rinya. Ọwa bia wa buda obi ere e kita ga wa. E rinya, emi owo e. Anyway, Ye ma wo me o. Agbo, agbo, o unu eta iye ni bi. Iya be. Iya be, asiri. When Abati ero se, Abati agare la video. If you don't need watch, he has a 500, 5,000. Ekwe mu I swear. Wa we. Ooh, e wani bobole lo yo ba ni ka. Ana me wa me abi ku so owa support. Iya be. Iya be asiri odion we. Okian no wa, okian gbelu wa, gbelu wa mo. Iya wa. Menu wa ya pe le lo e. Owo em no si e. Owo em no si e. Mrs. My sister. Owo em no si e. Egede de. Iya, ogi oba ya gele kin. No, you know why? Egede de, ere mi no je, I don't know. I mean, when one of our, my dear, my sister, me, I tell ogi oba of the UK, ba. Ọma be dey okay. Mrs. Okpaika. Then you support Albert. I don't even know. Ma understand him. I don't know why they are supporting Albert. Which one they support? David no je. My brother, we are one with live video ba. Una we if ye u si mi se ga do ai gwa we gwa ma ge we. Yo ka do mo na ga. Awa do use the way. Nu ya ro ye me. If ye do nu so mo. Ti abe emni u iwe nu wa ro pa. Egbe me me we na. Nda oto nu edo ni me na you can't. You cannot stop me from it. Okpe nu wa ke try nu wa we. I say since how many years I mean wa ma wu. So te mo ki face. Big is one that way ya mu ebo gbe be ze. E mo ki face. Oda wa so ina ya mu ebo gbe. Is the mu ebo gbe mo dami o baba dami o. E mo ki face is the mu ebo gbe oda wa so. We no. Ye na ye. If ye do do gi me, e wa no be si keme o. Ye na ye no be ra me, ye na ye monkey face. Monkey face went to call my father. He called my father. My father don't. On my head, we every social media. Oyi wa tie ba ma we boyfriend we ye kin we ye wa e me wo pa ma ye. Emi ye kin wa di motor ba me. E na we o. E de gi gbi na we tie ba me wa wa ina we ba me na ko. We ina we daddy. O ma no ti we ni. O we o se we no. Enemy, you understand? Because me and papa get issue that period. Again, ye me ya wu. I mean, ye me ba me na me issue. E get nothing I not talk for social media. You understand me? Because he ye me wu. He ye me ma omo do me. Okay wu. Eni eji eni ebi me. Eni me ye kun eni e. He ye mo bi e. First child, second child, third child. Never me. Ma e ha odi o be ma me ni ma me bie. E ma me kedo o ha kedo o kedo bi okwo. Kedo abiele. O vi ji me na la gbodo gi ji me. O e o e kere o kere me ya di o e. E me na ba ta na social media dey so. You dey feel me so? So what's nu? Because of that thing, e ma me na we dey name me without you okwo me you all those kind thing. So I come dey vex for my dad. I don't call am that period. This guy, somebody went to Monkey Face. Who died am Monkey Face? You know, you no better than Monkey Face. Where na wa gwana ya? If you ever in agui, if you am cholera. You understand me? They gave my father's number to Monkey Face. Monkey Face came out on this social media. Egeni TikTok ya wa be TikTok wa. Facebook on the ladia. Ye wa mi no be ne. Me ma ya ye because me ma ya ga voice one have na block eh. Me ya send the video go me. A voice e ba me o do akpe. O ma tie ba me live video na tie ba me. Asa live video na record eh. Ona ta me ba wo se me ye kin. E wo pa ma ye. Boyfriend me ye kin. Ogi pe na ni ne e na ni eh. Shit. Because they used him. Aka me mo e bo gbin ye. Me wi me si mi o se ge do. Just to come and insult my father. Or no ya on social media we ba. Every vie, a conductor no. My father is well known. Nebi me ya bowa, ebi me bowa. Ime ye tu emi, me we nwe. Do you understand what I'm saying? Nobody will know. My father was an ex-chairman of Ogida Park. A chairman, oh, why any me? Nobody will know my papa. Go and ask Eddie Murphy. Ask many people. If you want to know my father, go to Edobo Line. Every man, oh, Edobo Line, I do. Listen, Edobo Line was driving for my father. Anywhere without me, Edobo Line, you see my father there. They are best of friends. Do you understand what I'm saying? If you give me Baba, dami ome. So what happened? Yeah, it here, you know, tiva me degbe, you know, when the tiva me, oh, ni move. When in the social media here now, you know, tiva me. Eva me tiva me. Eva me tiva me na mu. The next day, now daddy, he me voice with social media. Or when the voice in me, so you know, daddy, don't know you where. And we know daddy, don't know you. And we ma ti ma, or one ma ti. Ugbo no mo call me. Emi kere no wa sunu. Ve ni ya wese, ugbo ye mo u. U te ye na na. Ime du wa ila we bone. Emi e ku wa idu aye na daddy. We we boy ni. Ege ni. E mo ki face that was when we we boy ni. See, ina we daddy. Ipe de no wa ye na. Ina we boy ni gi la do na ka fi pe gi ya te nu do. Ina caution e we nu na e ye va. Ai wa ze pe ke no i ga bi e. Daddy na so amu ebo gbere ze. O si enu na mi me so gbe if you know yes me we bo. Mu de mo ki face na so yes. I spent 3 days in eze. I ga vie. O to ne do wa ga bi ama mi egbo na de. Ah, enika o. I ga gege we ni. We, emi ni a ni e so au. We ni a si mi o se ge gbere. O se ge do. Ana mi ewe mi da ewu. Ebo nu wa tie me, o ki agbe mo tu tu re. E o. O se ge do ni si ni. Enika o bere ko me. Igwe mi nu wa o ima. Enika o, o yu wa ya polo ye, okpopa. Ku wa ke, ku wa ke mo nu wa bie. So, ina ya mu ebo gbe. You understand what daddy? Ina ya mu ebo gbe boy na. Ina me we wo o. Ina we daddy give no. E o mo ma so boy, he said you know ya ni nyo we. O we ah. O we but o we boyfriend we ye here. Be we can friend o we na we daddy e o. Ime boy na. E bo pa ma gba ye. Ina na we matter. Boss unu. Ina wa send the video. Ne monkey face yaro. The same day, ni meta me, e monkey face swing that thing. 4 days. Yi so amu ebo gbe. Ye na bi no be ra me gie. Ona ya ti ra me. So this way na ni. Ina wa e video ni wa we de ina wa send, ina send e gie. O teme ni me see me. Na la wo wo. Abi we daddy. Ya pe video na ni daddy. Ya be we. Iye. Iye ma e pe iye mi. Ni emi wa du e ba ni a. Ogwe boy na wa ti yen. Ogwe ebi yen e me o. Ebi e activist yen hin o. Ebi e imowu o. Ebi e boyfriend me yen hin o. Ebi yen hin a di moto na daddy onu mo we ma e de. We na wa kele jaji. We ma ka ti me ne. Ogwe because he mo call yen since 6 months now. Daddy me ma mo call we ni. At least who wa de yo me bi oni. Omo wa ti we. Me mo say. Omo wa ti we no wa, no wa ya yi we. Me gele hon e. We no wa bi, no wa bi one no ta lo yi we. E o, ko baba, o si vie kin. O wo bi me. Iye ma e. And that thing, you see one idiot dey talk am that day. Do you know people no ga no follow me, no ga leave Facebook? Ime lu ebi me yo, igi lu eba me. Ima tie bo ne ba me o. But ilu e. Eba me, ina mo ye. My father was on call. Ina have a live video, ina mo ye a live video. Oga agwon. Na lie dey talk. If na lie dey talk, na dey talk as na lie. Ina daddy when no. Ina we nu, ina we boy ni. Since 4 days, okay, waro. Eba me iye ma he. Iye ma he mi me. Iye ma he mi me. So, my people, I wan play record for now. Wey my father play to me 2 weeks ago. Mona wait. Owa Mutia. Just hold on. I wan play am. 2 weeks ago. No, I recorded my father. The same how, the same way ni ya record eba me. Ina do pe na we daddy. Ina na we ma he. Owo se we yen hin. Ema mi na wa block. Ema mi ke, ema mi na block, ema mi ke block e. Ona gbe ti ba mo. O ti ema mi, ema mi gbe. E number na. O ye number na ti e mi ni no de na. Ina daddy the number na we e foreign number na. Na daddy ti e mo ti na daddy e German number na. Uhun dani no. Daddy block e. Ema mi na block e immediately. Mo na wait. Una fit dey talk. E get one video, one audio, one go fire come out. I wan play am here. I want una hear my papa voice 3 weeks ago. 3 weeks ago. Mona dey talk, wa meet ngwa gwa, ni zege agwa lere. Hello, igwe nu wa unmute, no unmute, wa no gun wa. Na wa, I when wa gun ya. Based on Kenije, yet he gone. I understand. So, Oba pikin Irewa. Irewa o. We tale kwara, we wa mute. Eh? No, we dey tale kwa. La, wa, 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 baba. Iria o. Iria ge, emi ya tie yom, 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 be to, yom, be to kpam. So, me ma ge, emi ya tie ge, me na se kare, emi ya tie ge moki uhu dana, uhu dani. Oka duwe uza, uza na ya ne. Uwa tio, utie Roma wa we nonsense. Nonsense, anything now. I did not ban e. Ibe do we no. Obi Calabar no ban e. Ibe do so, o da ya hin. O go ba la wa ti ya, ko ni ya so. O go ba ya hin. O go ba bu gbe wa ni ya. O go ba. The way ni ya pokwa we TikTok, no ha mu me. Ya tell so. Eh? Imagine. Ya have, o go ba ni din agbe. Mi ni ya ke, mi ya we mi na go o go ba. Ya ba, ya kire wo. Wa support Obaseki, support Abat. Eh? Wa Abat ga you know ero. Iwe do ma ke platform iwe nyana o. Wa finu yo gwa no kwa. Iwe do ma na dia o. Agi gbo bi na na vela dia. O ma ge o ba bungbe. Abe mama nyash. Because I stop, why have you beki wale kere? Beki wale kere so ni aviore. No, I say, Easy, Kenny no. When, so ma, Emi Okpadi mi at time, she's not only fighting for herself, she's fighting for everybody. I know her. Wait, if you now they talk, if you we dey platform. She's I understand, you know, yeah, you know, Uh-huh. See, but I've already, I saw her one on one. My boy, me Egbene, she's a very responsible human being. Forget a social media issue. Na person wey be say, man, she dey responsible. Where me be able to eka, where maybe a social media, you know what, hello. Very cool person. She's fighting for everybody. Maybe my daughter social media now, all those kind of things. You understand me? Even if you do our social media, they talk anyhow. Beg if you, any, kino je, I got to my way, my me, Ido atave, you know, ukunata. And she herself, yet to be me many. We dey together. Auto one side. Very responsible woman. You understand? I don't even want anybody to be insulted her, and she fighting for us, not only for herself. When we talk about, Ivie na woman, eh? If you see am, unless say you never see am one on one, eh? Very, very respectable. Love, love. Yeah. Where me picture ya butter? Ni na tawo bleach we wo no. E picture ya butter. Me ma mi o te me. Egbe wa. Okuna no re wan ya butter no. Ya ge your bleach. They no bleach gele wa no. You get me? Asave ija bati ba ti be gwa bati gwa. There is omodan. Omodan. Uhun dan ya ya. E bijiya. E ke ya be egui. Egui ezi papa no be ezi yan. O bijiya o be ni ara le mi dana. Ka yo ma yo tin fa pa si mi opa. Iya wa me me be social media. Oni e mu wo ha. Ove, ave la ja, ove, yen ga river, e go blow the person. We to bu we no carry your thing. We to bu no, bro, wait first. Yen to be no carry your thing, yen. Say me you dey fuck up. How bad you dey fuck up? Say me, okay, me no dey for America, no be Nigeria. My brother, if I am dey America, let me tell you one thing, eh. My family in America. If I am America, all dey okay. Just maybe they dey Miami, they UK. It's not maybe they America. America is just a name. Na your the way you take dey. Even UK, Unoma no dey UK. Even the Europe side where we dey, Austria, Germany, all this thing. Now we even dey okay pass people wey dey UK. Go reach Italy. It is smart auntie. They don't know you are America. When me our video. Ukpa we ya hen. We dey there. And our video we one store room every time. If you talk about Italy, Spain. That I say Italy, Spain, Austria, everything. We dey pass people wey even dey America, dey whether even na Canada wey they even dey talk to. My guy, no level. Even wey we even dey, so na we dey even dey help our family. No level for those. Na all those one na name. And you know, eh, don't play. Awa ba ba tiwa. 100. Ẹgbẹ́ ni ẹgbẹ́ dáná. Ẹgbẹ́ ọmọ suppose na wọn rí okòwò ẹgbẹ́ ni. Ọkọ náà ẹ jọ kí yàn. Ó náà rí ẹ ọmọ dán àbí ẹnu. Yeah, If not rí sagin no. 'Cause I see no reason where. Thank you, thank you, my brother. Ọtí ń fa pa sí yan pa. Ìyá mẹ̀mẹ́. Eré yẹn rọ̀ wá. Eré yẹn bìdó gún. Eré yẹn bìdó wé voice note eré yẹn bìdó ládàá náà yà gún wa. So a family ni that ọ̀rẹ́ ni yà yẹ. Ẹgbẹ́ dànù, ẹgbẹ́ dànù. If no be say Abati winner, even sef, even till today, Obaseki, oye support, oye ri go there, 'cause igo ni adumu, vedoni, oye we lo there, Abat. Honestly, honestly, na Abat na gba ve ni, e no dey work. Look me, you go market am. Igo ni adumu no. Nínú Obaseki, igo no dumu. Kò má mi jacket náà jọ. Abe jacket ni jọ wọn. Nínú Obaseki, ọmọ ebe ni ebe ade, ẹ wusẹ we ami ẹwu náà jọ. Iye ma jẹ wa gbọn. Jacket na abe jọ wọn ni 90 years, 80 years ọjọ́. Ni mu jọ ni. Abe jaka, ọjọ́ ebe, ẹ̀rẹ̀ mẹ́ náà rí tali bẹ́ẹ̀ gẹ́ni. Abe jaka ni ẹ yà drop ibẹ̀, kẹ̀rẹ̀ náà mú pọ̀ fún wa. Ẹ̀yìn ẹ̀jọ́ ni, ah. Abe Caritas. Abe Caritas, iye amu ejaka fún wa. Because abe jọ wọn ni 80 years, 90 years. Can you imagine? I no even say anything. Obaseki yẹn gbẹ́ ò náà wà rí, ẹ̀ náà gbẹ́ ò náà wà rí, abẹ́ ẹ̀ wọ́n máa mọ̀ ṣùgbọ́n. Ọmọ náà ẹ̀ wọ́n mọ̀, ọyìn mú gbìyànjú yà rí à. To just destroy, na be that man. Ẹ̀ wọ́n mọ̀ ìbú máa yẹn because ẹ̀ wọ́n mọ̀ náà rí kù ọ̀rẹ́. Ẹ̀ mi rọ̀. I even thank God say, man, there's nobody. There's nobody that have even insulted him. Why? Because, man, ọmọ náà ẹ̀ mọ̀, ẹ̀ mẹ́ feel a bad anything. Because yẹn mi gbẹ́ ò ní. Yẹn wúse o, yẹn máa wúse o. Ọmọ pààrọ̀ náà rí pé the penalty, the Why? Because ugo amomo, it don't matter, eh? You must have the feeling. Ọkọ ẹnu wà bẹ́ẹ̀ nù pé a ní irọ́, wà bó kò ní irọ́, but you must have the feeling of ọmọ. Because, Obaseki, ya yo kori ọmọ, ya go tọrọ mú kí ẹ yo kori ọmọ. Obaseki make. A young one maybe everything. And na me dey tell you, na be the feeling right there. So I'm a feeling ọmọ. You no get the way be whether we have money ro, Uwaro, uwamaro. You must have the feeling. So, ano mo mo, obi ya hu, obi ya ro, obi ya rie, or repair. My brother, ever ya reason on him, my brother. Yeah, do destroy. He did it. Okay, he did it half. He did it half. I know, we know everything, but in my, you the ya mock, oh, but then no, bro. Osaloba, you know, tell you ni ya mock, because emani buro, emaya, or tibie, when in life in Nigeria. My brother, even we are agbon, eri me yare. Let us call a spade a spade. If I so raw, iya me go but moero, but okay, our own now for the our dey different. I'm telling you, in life, I'm your man, no matter who no be, my brother. If I so me go, but iya ma mi omo, iya David, omo mi so me mi self, omo no, if he have money, ona agwa lomo for maybe how many millions, Almighty mi omo. That is why I want to tell you one thing. Oma appear, bro, bro, Onion say, oma appear, oma no be, you can never insult that person. When no ya more money yeko. Even though say, when imagine my brother, let me just tell you one thing. I'm telling you, even for the social media, me not tell you, nana. My brother, ije hema koko me, but I respect my mother so much. Ugwa rovi je me, I will never get down with. Oh, keni mana mi gbe. Ime si viji me si me, I cannot say me, my mother is not my mother. You understand? Ege no ya koko me, ma kpano me kwa. That is make me my mother. Even iburo, ege niya yaro, iya kpane o money kwa. Bro, I'm telling you, I don't want anybody to insult a mother. I respect a mother. No matter, okoko, omakoko, you no get the way e be pass. Sometimes there are so many mothers, eh? Bros, bro, Mudiane, bros, Mudiane, bro. Is an item na yi. Okay, now. Right now, if done, yeah, we not be done. Owoka me gugwe, owoka ti be gwe gwa. Sometimes woman can talk to you. You were about understand. So, if I very wicked. Because, okay, go bona, go bona. Ina mi ya ni ona. Ni wa mu ya ni mu ya ya ni. Ya ki yo kore wo va eva. Ona kion. Ni ya ki moto ya mu gbo. Because, nye ma mo smo, nye mo, omo, okay, nye ipa ne. You know, even though that bad, eh? Why? Because, man, it's a political, Mudiane, I don't say about now, is a political inwenus. Na me call am say political inwenus. You know why? Even ya say, this our sister, this girl, no, whether na Holland, na she dey. Wey she dey dance, we are stainless. Stainless even fight, but last last, ona we mo stainless in one side. Even when they were doing the politics, the stainless were even doing so many, many things. Ona position, Albert is a very stingy, stingy person. He no want make anybody grow for where he dey. Abeg, Mona, hold on. I wan play voice recording. Mona, wait. This one na my father voice recording. Mona, wait. Mona, just listen. Hear my daddy, because daddy wa egwani. Or no gwi manedo. Egwani, manedo ya yo. Awa. Kakabo daddy, awa. Ah? Exactly, daddy. So, and if Can you, una dey listen? This one I don listen. And na the same Ivie Na so I take grow up. Oh, Ivie. Wait, na the same Ivie. They say no know, say no know if father house. Ivie, you dey try. My love. This is my father talking. My Women wey gbe mute, e get where I no wan more na listen to. Wait, my love. It's okay. Era me we, wa ni ye do ni me we bu. Emi opa ni ami wa e. Mon, I want me play that place. Mona wait. Hello, we are waiting, Ivie. I'm not Ivie. Ivie. Eh, Baba, idame ugwa wa wa gwan. Ioni No, no. Iwe gbe play eh. Ioni record them ana. Era mo gwan. It's well. And at the same United, we dey look everything same. He not know his family. This na so his family dey Jesus Christ. Na so his family dey this thing. They will show the his family house. You see me? Na the same. Oh God. I bet, man, as we dey talk, if you go and go show my family, that one don be my problem. If you go show my family, I don't give a damn. But how you take dey? Now you show. How you take dey, you yourself. You understand me? For this life, e get the way everybody take dey. Even for the Nigeria wey for Because daddy wa re, egwa ni, o emi no gwi manedo. Egwa ni, e manedo ya yo. Awa. Kakabo daddy awa. Ah. Exactly, daddy. Awa, daddy, are da we, are bi yo, are da we, boni. Are bi yo, are da we. Are yo, are da we. Kakabo, kakabo. Egwa, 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 eti manedo, daddy. Mani ro gwa ni risi na. Egwa, eti mani. Egwa ni gwa no. Egwa ni, egwa ni ra, ma ro pa ro nu. Ma understand the daddy. Oh, daddy, only one ni ni. Una dey listen. Na my papa. Yeah, we tell you. Oh, maybe my Mr. My love, Mr. My love. Yeah, ti do I say maybe na AI. Yeah, just have AI no. Many people knows my father. If they dey hear this voice, they know say ovi omo ebugbo wa kono, ovi omo ebugbe no yo fi gbori nya, ovi di ogbe bo udo. Na my papa, na me and my papa dey gist so. You dey feel me? No, they talk to me na AI. Message and this recording, I send am to Mommy Mila Akin, I send am to Izzy Omoruyi, I send am to Bright Menede, I send am to a lot of people. Igwa we o, na my father, na when we dey talk. You understand? Owe, emi ni emi wa ni ye do e ni risi. I feel pe ye gwe wa ge dam we. Then my father no fit talk one thing. Eba me social media, ye kwe me phone, age aba we. Te me phone ya, ne ya, no ya ge social media. WhatsApp e me wa ye. Ye me na ti Facebook. Ma understand me. But the thing be say, if I make it tell me okpa, or where, yeah, beg, so kwa, if ye doni ro wa ni risi, egwa no e doni, o ki me tell me obe, or where ma beg, when wa u e koto adeni, wa u e kian vime, e gyo ma ro pa, if ye we you deni re. Wa ni vi Edo no dami ome, una listen she. Wa gbon kian. Why we always say, Obege, we have a platform, a life now. But so we need to go, we go about. Yeah, the original AI. Hey man, boomer, they not believe me, say me. Now your father, now you talk to. So what did they? If you know whatever, my dear, in my opinion, fuck up, don't fuck up. We will be Edo, now they fall our hand, 100. I swear, people dey wey be say me, they all dey, you no get the way you do. They'll say me see wetin they talk. Not be even comment. You don't even dey look comment. Now that they If you need one, wabowa o. I greet you, my sister. Eh? Fuck up there. Wabowa. Yeah. Oh, wa mume. Yeah, next week, ame mani donate go na bati ma do tenu wa do kale nu wa ya ladian. Awa kale kore. Abi hon. Abi hon. Even if you come, man no send we the names. You got come see when no tie the names so ge man ni donate go. So the record is in my bonnet. No, number one person, me to be me, I can even tell you. I don't know, but I can even tell you, say, me, I say, Okpaika, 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 Oruwe. Okay. Then he said the platform here, no, wa, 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 Boy. Yeah, boy. The Victorian, we know where they get. Wa, wa, the, ma, me call him. Oh, ma, I don't hear that. Anywhere, no, your boss, the money, I got. But any police in there, I went to the 10,000 women. So, y'all know, I'm not getting nobody. Ya will not call. That you are who said there, who said the number argument? Send the number argument more. Daddy, I worry. Daddy, when it time away, in a way, so logi, iragbon, imagwi, makwori. O ame se ti be mi ke na, o ame gbugbe pin abo ama wi pin ewe. O ma understand why I talk so poor me. O understand it now. Only that problem in kaka ni. Mo, he said that. He said that. He said that. Ẹ worry. Uki opa me gba we, gba we, igo ba la wo bo. Iyo daddy, problem ni ro. Ya kole, ya kole, ni ko won. Iyo daddy. Tell me again. Problem ni ro daddy. Mo, problem ni ro. Mo, mo daddy. Call daddy. Call daddy. Okay, no, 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 but wa we no uno. Ya we gbe ti we. Mo, uno. Daddy, I worry. We trust him any. Problem ni ede river ni mo. O se kenu ya wa wa. If I swear, you got time social media, we, when you got that social media, oh, we, if you, oh, we, era, oh, we, conductor, oh, boss, ti gba, oh, era, boss, ti era, I dey, I go, yeah, yeah. Udo. Ike anu egbo udo. Olita. Daddy o, daddy, do you know when even with social media, ihe gwe, ihe wu gwa, ihe gwe me tuje, eso wu do we wa stay yi. Na we dey me ya bo, wa me e tu e me wa. Dey me bo wa. Ye do. Azeyo, Azeyo, daddy. Azeyo. That one, daddy, I know. Una dey listen. This one na my papa, na dey talk, so na me and my papa dey gist. All these people that you hear, this is my dad. Most of them no gbé mi mẹ́. Every month he go know. Awa, Igwa, we steady. Ugwe, so in a month, I dey send my papa money. 200,000, 300,000, four times in a month. Every number later. And my dad dey talk. You dey feel me? So, every money was so, ni wa here. Every year, every hour, every May. Every May. Oh, your boy, boy, no car. I am your boy. He may promise every May now, daddy, so long he rag no. Wa me say ti boy, me awa ma wunu. Awa! You see this, my father? E okpia kekere okwo no biere. Era mi no biere, ye enegbe. Era mi oji na mi negwe. My father advised me. Every ma oga go phone. Ogwe mi okpa ni atamu wa ni bi edo ni be webo. Wa ge ro, wa ge fi pe ge gwa. Wa ge damo, wa ge mi ye yo me wa damo e. Nda ayo bazako. That is my father. Osi e wa te do se si wa gie. E ma nu wa me gbe mi ya. Iye do oni amu e ma be gbe. Ya ga ye mi e no hu akoko bibi. Era bigo. Era bi era we ami opia ni we a ge bi era. Emi me mo wa. Me me la we bo me ye tu emi me bo wa. Ama bi me bi yi me e single yi me ya ru o ya lu mo me bu koni. Ere na ba me ta. My mother was a big woman. Go look my mama picture. E dey for my TikTok, e dey for my Facebook. If you need, if you hear me, I'm with gold. Let's no. Ye me swan ye lesi. Lesi go be ye. Rest. Iji ye we we. Iji ama swan abu obewu. Ama we ba ti ere. E super pretty. You understand? But the only thing wey dey pain me sometimes, we say, oh, ije me ma be amen. But thank God, amen. My father dey enjoy me badly. Not go poor though. Ije me ma me ya kun. Amen. A monthly salary one. Our ni me place ni me monthly salary ya bi o bojo. Ugbeso monthly salary ni ọgba mi. Ugbeso every work according to monthly salary. A month ke wa gba me send me we go give me igba ha, igba ne. Ike do ye the basic monthly salary ge. Then you see some people talking. If you know me, you know where my papa build house put. I say, when we are going, go and look for my father. When I saw maybe mama gbọ́ pa, but when you don't know my father. Agbe we ra me. I be agbe pikin. So you see am, that party, no who da. What do ta we be man me? I sorry for children like that because again, okay, the fault came from the father, the useless father of Albert and the mother. Because see am man me. Igwe ta bi yogo no do, abi yogo ne gwe. Egwe, o ni mane do ya yeke. Egwe, o huima, o bima, o wima. Egwe azegi ba hion, we tita we Jesus also we zion. We ya mo Bible we alele Jesus ibodo. Oba ne dogi me, e o zegi me o managmo, o zegi me hion. Uda, degi me imo ba. Yara gi we. Ve doga gi we. E doga ve la dia bugwe bu ve na ve ze ve ha. Ayo bo gbe we. De mi no si e. E ti we. E ti me. E ti era mo isa no. E ti era mo isa no saloboa. No saloboa no yo to no yukun no ya wi ma ne do. Oba no sa ya wedo, osa no sa ya wedo. Ona we yi, wa ga, wa ya, wa disturb me gbe. Wu me yo saloboa na nu wa, wa ga. Ebi obedo ya re. E mo ya go bedo. Okpia gi no okwo gi no. Ona we here a few pe ge gwa no edo. Uhun ya mu emwi ne ọ mwamwa. Rhunmwuda wẹ. A mu ẹbẹ mẹ, Osa ne ogieva nọ, ọba ne ọ kpọ vbe unu, ne kpọ vbe aro. Ọ ke kabọ danmwẹ ne uwa eso. Eke social media, a la ẹvbo ebo a, social media. E social media, ọ vbe heritage uwẹ ne uwẹ a. E social media, ọ ye uwẹ ya khian ovbi Ẹdo ne uwẹ khian. E social media, ọ ye uwẹ ya zẹ Ẹdo unu a. E social media, ọ ye uwẹ ya gbe obeva ye ẹwẹ gbidigbidi, gidigidi, ghe ovbi Ẹdo khian ovbi esesese. E social media, ẹguae ne ọ Ẹdo nọ, ọba ne ogie Ẹdo gha tọ kpẹre. Isẹ. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ. Ọ i vbe ba, ọ i vbe khọ. Ya gu ta wẹ ọ i vbe ba, ọ i vbe khọ. Wa eso, wa hoho a nẹ, wa khian oghian ọba zẹ mu ye uwẹ nọ. Sokpan. Una know where if you no dey, maybe politics, anything. Emwi eso rọ. Anything wey dey wrong, na it dey fight you. You change from whatever you are doing. Change it before it is too late. It is too late. Eh, ma, e no good. Na do aso okeke. Otọ ne uwẹ na ye unu kan otọ. Ẹwẹ khian do a fi ukpẹ gia. Rhunmwuda wo wu la ẹse a, wo wu la ẹvbo ebo a. Otọ ne ozagbọn ne ọ ma wẹ. Otọ ne uwẹ na ye uhunmwu eveva. Evba vbe iyuẹ ghi bo na sunu vbe otọ gbi, iran na ra wẹ. Una so. Ẹdo ne ọ ye kẹn hin igho. Ẹguae ne ọ Ẹdo. Ekẹn ẹguae ne ọ Ẹdo. Ọ wẹ I gha zẹ khian, I na gba ogun mọdẹ gha ta omu, I gha bẹghe ekẹn ne ọba, irẹn ghi sẹ Ẹdo nẹ. Ekẹn ne ọba ne Osa ya wẹ Ẹdo. Ọba ne uwa eso ne ọ hua do fi wẹ vbe ọba, ọba na, ọba ma ya kha vbe Ẹdo. Ọni urhukpa ne ọba ne Ẹdo ya ya bẹghe. Ọba urhukpa ne ọba ẹre ne Ẹdo. A na tie ọmọ ne ọba, ukua kpọlọkpọlọ. Ovbi ne ọ ye utete ne ọ ghughe sọmwa. Ne ọ ma ye utete ne ọ vbe ghughe, ne ọ ghughe sọmwa. Ovbi ekẹnẹkẹnẹ ma dọyọ. Ivbi Ẹdo. Kemwikemwi ne u vbe a ru, u gha ghe wẹ odẹ ne u rhie, u ro nẹ. Fi egbe werriẹ egbe, la wowo wa fi egbe werriẹ egbe o. Fi egbe werriẹ egbe gha mọ ne egbe da, fi egbe werriẹ egbe o. Ẹbibi gha zẹ. Ọmwa ne ọ ye egbe ta ẹgba, ota na mu mẹ. Vbene I tọ na na nian, eso wẹ, who send you? He dey case, go and sit down. Wẹ ne wa ta lo, you dey craze, eso wẹ si Morocco. I make wa na miẹn Morocco, Morocco. I na gele a si Morocco. Vbene wa ya ta wẹ si Morocco, ọ lele mwẹ. I ma si, I si Morocco. Ivbi wa khian miẹn obọ miẹn owẹ ya si, zẹ mu yi wẹ si Morocco. Vbene I ta ẹvbo ọkhan ya ye. I ki iwinna vbe, wẹ ne ọ rre owa, u ma kpa ye uwa vbe ke no we are this thing. I mẹ da ki iwinna la wa mẹ na vbe live video na. I'm a working class. Do you know the work? I'm a second class ki vbe si iwinna vbe. I no be yeye o. I wa ye school ẹvbo na, I wa hospital. Ọgba, I mọ ẹ. You understand what I'm saying? But I na ta wẹ, ẹvbo ne u kere, yọghọ ne ẹvbo ne u kere. I'm not stupid. I know what I'm saying. I know what I'm saying. Wa ya fẹfẹfẹ, ke ne ọ sẹ evba ni nẹ, ne ọ rọ nẹ, ke ne ọ ye khian, ke ne ọ ya ro baba, wa la wowo, wa ya fi egbe werriẹ egbe, rhunmwuda wẹ, ọba mwẹ tie ẹbọ, enikaro ọ gbe na, ọba mwẹ vbe oya, ma ni ivbi Ẹdo na, ẹ a wa ẹre na. A na do miẹn uwa ni ivbi Ẹdo eso, ọ do a do ẹki dan na. Ọ wẹ ne ọ yan kpan, a tie okpan sọnmwẹ, ne ọ ma yan, ọ i gue ya ẹku viọ kua. A na do miẹn uwa ni ivbi Ẹdo eso, ọ do ẹki na, Emwi nọ gba. Evba ẹmwẹ fun, iran mwẹ la ọ. Seeing a lot of you, wa ni ivbi Ẹdo supporting Oghian Ọba. And wa vbe a support Oghian Ọba ni, wa vbe do use unu wa ya te emwi eso yi well well. A gha mu ọmwa buru vbe ẹghẹ nẹdẹ, ọmwa ni, a i tuẹ ẹvbo ẹvbo, a gu ẹre, a gu ẹdẹ, a gu ẹre khian. Vbe uda wẹ iran rre ẹvbo ebo, a ma mu iran buru. Iran ro, ọnii ivbi ma wẹ iran Oghian Ọba. Ọmwa ne ọ ghi ro ne u rre ẹvbo ebo keke ne u rhirhi a ye, gu rre Ẹdo ne ọ ba ye. Keke ne u rhirhi a ye, u na ghi ro nẹ. Ma ni ivbi Ẹdo, Oghian Ọba ma tie wẹ, ma mu uwa buru. That is me for you. You understand what I'm saying? Wẹ na i wa ro nẹ, u ro ukpa igba va igba. Emwi ne ọ kan wẹ ẹre kan mẹ, a ya obọ wẹ gbe mwẹ emwi. Wẹ do yọ wẹ a vbe a gho mwẹ wa. Ọnii ọmwa na mu a buru. Ẹ ọmwa nẹ, you don't expect. Ya gẹdẹ i wa ye na. Ne avbe isa wa ladian wẹ ọmwa na, Oghian irẹn nọ o, Oghian Ọba nọ, eni vbe ọkpa ẹ ghi ye vbe vbiọ ni vbe ẹghẹ na. Wẹ na a tọ ni, ọmwa na tie ẹbọ ne evba uwẹ vbe uyi uwẹ. Uwẹ a mudia nẹ, ne evba ka do tama wẹ tie ẹbọ ne evba vbe uyi uwẹ vbe egbe. Ẹ wọ khian ka retaliate. Then why you people doing all these things or saying all these things? Vbene a ba tie ẹki dan ne ọ wa do, ọ na khian Oghian Ọba zẹ mu ẹre iwe, ọ na sun uhunmwu, ọ na la ẹdin, ivbabọ na la ẹgbẹ, ọ na de eva ẹvbo, ọ na salua. Inọgba wa na gba Bati gbe ivbi iye ya fẹfẹfẹ kevbe smart na. Ke ivbi iye ya fẹfẹfẹ ke ne iran sẹ, ke emọ na Bati ye ke a biẹ. Ke ọmọ obọ ọmọ wẹ, e generation ghe Ọba zẹ. Ẹki na ya ni wa do na. Ivbi Ẹdo ẹre ne uzọmọ. La wo wa on mute. Ya, ota na imẹ nọ wa na wa on mute. Wa tie Bati ye. La wo wa khun ni mwẹ. Brother Love. Sister Princess. How far? Sister Ivie, wa ya wa on mute, wa la wa khun ni mwẹ. I dey hear you. Ẹki na Bati do na. Wa tie Bati ye, Ivbi Ẹdo ẹre. Oghian Ọba don na my person. Okay. I swear. Ivie, na person wey no know Ivie. Me meet Ivie don do one on one. Very simple person o. Wey she dey vex like this, I know say no. Very simple person. This vex wey una dey see for here so. I went to Leipzig. I was with my boyfriend. The way this bro stay entertain me, you know, I really, when I in midst of, as all of us stay sit down with my boyfriend, you know, the way he take, as I just see, I say, "What's that though?" Oh, brother, la wo wo, yeah, where, who's that though? I dey come. Play music, you know, Baba, la play one kobe. Yeah. I'm very conscious, I no get time. I embrace them. I come see, say me, na you be Ivie, ni Ivie. Na say me, how far? Ah, I was even happy to even see Ivie, ni Ivie. The way we dey together, we even snap picture. So well, so well, so well. Ba ti ẹ, mi a ti ẹ, ni camera, oh, yeah, we are most. And not be camera. No, if you fine, not be camera o. Forget the way it is. Now, five person. She no dey talk for ordinary ground. But me myself, I call the, even the same, she dey talk for social media. The voice. Una so me I be. But thank you, mu me wa mu me ya ni ye mi you how egbe wo. If to say me myself, I don find am. How dey? Even picture wey me with am even carry, e still dey with me. Sometimes I come talk say, ah, see when Ivie even come Leipzig, me with am snap. That very good. You know wetin even dey that day, eh? This our lost brother now, wey we lost. So he still dey alive that time. With his wife and all of us, yeah. And Ivie na very nice person, eh? Wallahi, very quiet. Na ordinary ground she for fine.